Ez ti vînina xo vîrakina mifom kerd ez bî ti çi reyzî nibena gulê mergon ti rindê dewon tiya roşnayê înçimon çimsiyayê bejna barî ti waştiyê dezey sarî vilê mergon gulê dewon ti hin adir eşt inigon ti nasina devaş ti ser aşiya ez kumra perseya von min nidiya çim mi bên tarî doxê mişiya zerya mi pel rişnaw kîvon ez payîza ti rindê dewon hezkerdê inigon bî ez ti mapya şi sarjon ti mir wisarib ez kina avelon semê tiya we bîk gonger inigon